muchachos, no van para la fiesta que era seca, que dice que va a estar muy bueno. Usted, mi compa, no le echa los pies al barrio. Claro que sí. ¿Tú no te animas, compa Miguel? Sí, sí, yo me voy a animar porque yo me voy a esta fiesta. Me voy con esta flaca y usted, compa, se Juan. Bueno, cómo no, pero si usted me deja una muchacha esa la que carga, porque yo creo como me ven andando solo. Tranquilo, que aquí estoy yo para que le echemos pies a ese sábado. Bueno, entonces si no hay más nada que decir. Son las 5:30 de la tarde. El sol, agonizante y rojizo, desaparece lentamente en la quietud del horizonte. Y por el camino polvoriento, un hombre a pie con el rostro sudoroso y el andar cansado. Es casi de noche cuando se detiene ante una cruz del camino. Se arrodilla ante ella y le enciende una vela que trae en el bolsillo de la blusa. Luego se persigna y se dispone a reanudar la marcha, cuando alguien que camina en dirección contraria se le acerca. Mire, señor, ¿y usted por aquí? Sí, de por aquí mismo. ¿Qué se le ofrece? ¿Me podría indicar el camino que conduce a Los Helles? Ese mismo que lleva. ¿A qué casa va por ahí? Bueno, voy para el fundo del señor Montenegro, Juan José Montenegro, que tiene una fiesta por ahí. ¡Ah! Ese es allá adelante. ¡Siga por ahí derecho! Pero tenga cuidado con el pedacito aquel de la Huerta de los Mangos. Allá, mira, allá. Allá al pasar Cañito. Y ahí sale el Silbón. ¿El Silbón? Sí, el Silbón. No, no, pero eso no existe. Sí existe, señor. Y mucho. Mire, por todos estos caminos, por toda esta sabana y por todas estas soledades, usted se va a encontrar con mucho más de lo que usted ha visto en los libros. Bueno, yo he oído hablar algo de eso, pero dicen que es una leyenda. ¿Una leyenda? Una leyenda es lo que cuentan del Silbón antes de ser Silbón. ¿Y cómo es eso de que el Silbón antes de ser Silbón? Bueno, que dicen que el Silbón es un ánima en pena de un hijo que mató a su papá para comerle la asadura y que la mamá lo maldijo para toda la vida. Ah, ya entiendo, ya entiendo. ¿Y dicen que nació en el llano? En Guanarito, compa. Y Guanarito es llano. Y llano es todo esto que estamos pisando. No, no, no. Yo siento que no es más que una leyenda. Lo que pasa, ustedes los llaneros tienen un espíritu demasiado supersticioso. Llano es llano, compa. Y a nosotros nos gusta de esa manera. Supersticioso y todo, pues que seamos. Pero con un corazón que no nos cabe en todo el ancho de la sabana. Y en esa misma sabana que no alcanza para roparle el corazón al llanero. Ahí es donde se ven todas esas cosas que le estoy contando. Caray, pero ha de ser muy grande ese espanto del Silbón para que ustedes los llaneros le tengan tanto miedo. Canillú lo que es el hombre, compa. Canillú. Mire, le digo que lo han visto sentado y las rodillas le pasan de lado arriba a la cabeza. Y dígame una cosa. ¿Usted no lo ha visto? De refilón, compa, de refilón. Pero mire, lo escucho silbar y le digo que no es pa' juego la cosa, compa. No, no, no. Yo insisto que esto no es más que una leyenda. Lo mismito decía Pacheco. Lo mismito decía Pacheco. Bueno, ¿y quién es Pacheco? Uno que peleó con el Silbón. ¿Con el Silbón? ¿Y peleó de verdad con el Silbón? Sí, pero lo dejó una calentura que lo tuyó pa' toda la vida. Mire, cuenta el pasaje, que al Silbón le sonaban las costillas como a saco de algodón. Pero lo cierto es que Pacheco no pudo caminar más de la calentura que le pegó. Bueno, ¿y usted vio eso? Bueno, es lo que cuenta la gente. Pero si usted no me quiere creer, venga para contarle un caso que yo vi con mis propios ojos. Y que sucedió aquí mismo. Aquí mismo, en el camino de Quebra Seca. Venga para contarle. Mire, sucedió que... Pero algo había querido decir que no al encuentro de la cita. Agoniza la tarde, callada y llena de presagios.
mientras el caporal delata los malabares rasguea las cuerdas de un cuatro al tiempo que deja escapar la vista más allá del camino. ¿Dónde va por ahí, Juan Hilario? Con esa noche tan fea. A la fiesta, mi compa. A la fiesta que la seca que dice que va a estar muy buena. ¿Usted no se anima? Caray. Con tanta agua y esa noche tan oscura. Mire cómo está el camino. ¡Anima ahí! No, ¿qué? Hombre, compa. El camino es lo de menos. Otra vez hay yo y maleo todavía andado. A mí el agua no me asusta. Para eso cargo mi chamarra. Dímese, compa Juan. Quiero pegarro que ya cogemos calón. No, compita. Ni que estuviera enamorado para coger para un baile con ese camino tan barrialoso. Y lo que viene es agua, ¿sabes? Mire cómo está el relámpago. ¡Apuradito! ¿Por qué más bien no se regresa para la casa? No, ñerito. Yo sabía, no me lo puedo perder. Si usted fuera visto el bojote de mujeres que han pasado para esa fiesta, no estoy ahorita parando ese tranquero. Mire que estamos en mayo, Juan Hilario. El mes del silbón. En una noche como esta. Es que uno anda buscando lo que no se le ha perdido. Caray, ¿va a estar creyendo en pendeja? Son embustes, cuentos de camino. ¿Cuentos de camino? Lo que pasa es que usted no sabe lo espantoso que es ese aparato, ñero. Y lo feo que silba. Mire, le digo que se le paran a uno los pelos de punta. Ah, caray, compa. Yo soy hombre para echarle cuatro palos a cualquiera. Que me salga la grucha y sepa que va a revolcar que le voy a echar. Mire, Juan Hilario, usted será lo que sea. Yo mejor lo dejo solo. ¿Qué es para mí? El silbón no es para juegue. ¿Qué copa para vainero y que teniendo el mismo silbón no juegue? Juan Hilario, burlón e incrédulo, se aleja por la oscuridad del camino. Un raro silbido penetrador y espeluznante comienza a dejarse oír tras los pasos de Juan Hilario. ¡No, hombre, compa! ¡Sácase de ese mogote! Que lo que anda buscando que lo pico nada más para nada, ñero. ¡Vaya para la casa! ¡También no me va a meter miedo! Un nuevo silbido, esta vez más espeluznante y agudo, hace que Juan Hilario se detenga, un poco receloso, para enfocar con la linterna en todas direcciones. Mas no ha terminado de empuñar el garrote cuando un golpe en la espalda lo hace rodar por el suelo. Lanza un último grito y cae desmayado frente al tranquero de los malabares. ¡Ey, muchacho! ¡Es Juan Hilario, muchacho! ¡Vengan pronto, que es Juan Hilario! ¡Es Juan Hilario! ¡Hilario! José Juan y el resto de los que han oído el grito salen corriendo hasta el tranquero. Y al ver a Juan Hilario tendido en el suelo, se apresuran a prestarle auxilio. Pero, y una espantosa sombra con la figura de un hombre ensombrerado y extraordinariamente alto, pasa como un celaje, perdiéndose ante el asombro de todos. Unos músicos que regresan del baile de Quebraseca y que pasan en aquel preciso momento por el lugar son testigos de la confesión de Juan Hilario. Mira usted, compa, ¿cómo me ha dejado? Mira, mamá, no me dejes solo. No me dejes solo, que me esté esperando en el camino. Palabrita, Juan Hilario, que no va a la fiesta de noche. ¡Palabrita! No me dejes solo. No me dejes solo, que me esté esperando en el camino. Ay, qué animal más horrible, compa. No me dejes solo. No me dejes solo, que me esté esperando en el camino. Se lo dije, compa Hilario. Se lo dije. Eso le pasa a usted. Por porfiado. Por porfiado, compa Hilario. José Juan y sus amigos, después de oírle en silencio, lo ayudaron a levantarse para que pasara aquella noche en el rancho de los malabares. ¿Y usted vio todo eso? Sí, que yo era caporal de los malabares. Y no es que yo le quiera hacer la cosa más grande. Si usted quiere, pregúntele a la gente del alto. ¿Para qué le van a decir lo mismito que le acabo de contar? Caray, pero ¿nunca creí que fueran ciertas todas esas cosas que decían del llano? ¿Todavía no me cree? No, ahora sí le creo. Pero ¿sabe cómo se llama eso? ¿Qué? Eso, lo que usted me acaba de contar. Pues pasaje lo llamamos por acá. Eso se llama folclore. Y folclore es el arma misma del llano. Sus costumbres, su sentir, sus creencias. Ah, pues por aquí hay mucho de eso. Por donde quiera que usted camine, se va a encontrar con un pedacito de eso, como usted dice. Es el alma de los que vivimos por aquí. Esta tierra es maravillosa. ¿Ya se va? Sí. ¿Para la fiesta? No.
Voy a escribir sobre el folclore del llano. Ah, bueno. De silbón y la parranda, una noche te encontraron Hilarión y Estepanda. Una noche te encontraron Hilarión y Estepanda. Víspera de un 3 de mayo, como a las 6 de la tarde, fueron grandes tempestades y relámpagos en el aire. Fueron grandes tempestades y relámpagos en el aire. No vayas para la fiesta, te dijeron Juan Hilario, que cierras en portuguesa, pa' un espanto de santando. Que cierras en portuguesa, pa' un espanto de santando.